құрметті студент, университет инфекцияны болдырмауға және COVID-19-ды тиімді алдын алуға бағытталған бірқатар шараларды қабылдайды. 2020-2021 оқу жылына арналған барлық сабақтар міндетті түрде қашықты форматында, онлайн және офлайн форматының үйлесімінде өтеді. Өнер саласындағы жаратылыстану, математика және статистика, машина жасау, өндіріс және құрылыс салалары, ауыл шаруашылығы және биологиялық ресурстар, көлік қызметтері, білім беру бағдарламалары үшін университет кампусында аз мөлшерде дәстүрлі зертханалық, практикалық және студиялық сессиялар болады. Ғылыми зерттеулерді жалғастыру үшін магистранттар мен докторанттар университеттің зертханаларына барады. Барлық сабақтар мен күндердің нақты форматтары алдын ала анықталып, оқу жоспарларына енгізілді. Барлық пәндердің мазмұны, оқу жоспарлары, видеодәрістер мен тапсырмалар университеттің ресми ақпарат білім алаңында орналастырылған. Бірінші курс студенттері дәстүрлі түрде университет ректорының дәрістерін, университеттің кредиттік білім беру жүйесімен, университеттің бай тарихымен, оның материалдық-техникалық базасымен, әлеуметтік және азаматтық дамудың ерекшеліктерімен таныстыратын бағдар аптасында толық ақпарат алады. Университет бірінші курс студенттеріне телефон нөмірлері мен кампустың картасы бар материалдың қысқаша нұсқаулығын дайындады. Анықтамалықты сайттан, студенттік порталдан табуға болады. Университет студенттерін белгілі бір санаттарына тиімді оқу үшін интернетке және компьютерге қолжетімділігі жоқ студенттерге қолдау көрсетеді. Университет жатақханаға орналастырумен немесе техникамен қамтамасыз етеді. Барлық ақпарат университеттің ресми сайтында. Сізді қызықтыратын сұрақтардың толық түсіндірме үшін студенттерге қолдау көрсету қызметтеріне колл-центр, виртуалды кеңсе және хелп-дескке хабарласуды ұсынамыз. Факультет декандары мен сіздің кураторлар, адвайзерлер әрдайым байланыста болады және түсіндірмелер береді.